Perpulungen si nikelengi Tuhan, Ulangen 20 ayat 1 seh 4, kerna perang. Adi lawes kam erperang ngelawan musuh-musuhndu, ola kam mbiar. Aminna gia idahndu kereta kuda ras kudana, dingen tenterana teremen asangken kam. Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari, si nemani kam. Ope kam lawes erperang, sekalak imam reh ku lebe ngerana man tentera e. Begiken, o kalak Israel, i bas wari enda lawes kam ku peperangen. Ola kam mbiar man musuhndu, ola kam nggentar, ola bene ukurndu. Tuhan Dibatandu si ngarak-ngarak kam, ras si mereken kemenangen man bandu. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Merdeka! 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 Sendah, i bas belang-belang Negara Kesatuan Republik Indonesia, iperingati hari ulang tahun pe-78-ken kemerdekaan Republik Indonesia. Puji Tuhan, alu lias ras perkuah ate Tuhan, maka enggo itaruhkenNa bangsanta bengket 78 tahun Indonesia merdeka. Luar biasa perpulungen si nikelengi Tuhan, tole. I bas pembukaan Undang-Undang Dasar 1945, ikataken me, "Atas berkat rahmat Tuhan, rahmat Allah yang Maha Kuasa, Indonesia menyatakan kemerdekaannya." Dingen sila pemena i bas Pancasila, ketuhanan yang Maha Esa. Enggo me ndekah proses perjuangan Indonesia merdeka, 3,5 abad ijajah. Tapi bas sada paksa si labo kal iangka kerinana, Belanda ras Jepang talu, e maka kita pe memproklamirken kemerdekaan Republik Indonesia. Ertina, baginta si laksanaken e me berusaha, berjuang. Adi pake tema 17 Agustus 2023 sendah, terus melaju untuk Indonesia maju. Ertina, merdekana kita Indonesia enda merupaken sada bukti terus berjuang para pahlawan bangsa. Bage pe bagin Tuhan enggo ka ilaksanakenNa alu ngatur strategi i ja Belanda ras Jepang talu, terjadi proses kemerdekaan Republik Indonesia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu lit perasaan terharu, ras lit ka meriah ukur setiap kali kita ngerayaken hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan 17 Agustus. Kira-kira ertina lit ku jah, lit ku je. Ku jah kiri, ai kira-kira lit kenangen masa lalu. Kanan, jah, lit harapen masa depan si lebih baik. E maka terus melaju untuk Indonesia maju. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu sada si erbahan bangsanta utuh ras mampu bertahan i bas Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kesatuan sebagai bangsa e me si pepena keyakinan religius. Maka kemerdekaan bangsa Indonesia ini adalah berkat karunia Tuhan Yang Maha Esa. Bagi ndai itekanken i bas pembukaan Undang-Undang Dasar 1945. Maka kemerdekaan bangsa ras negaranta si iperjuangken kerina rakyat Indonesia, ialoken dalam arti iimani ras iaminken, erkiteken penampat Tuhan si enggo menganugerahken kemerdekaan man kerina rakyat ras bangsanta. Jadi adi sidah, lit dua si menyatu. Manusia ndahiken dahin si jadi baginna, berjuang, berjuang, dan berjuang. Dibata pe ndahiken dahinna si jadi baginna. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Ya, bagi sekelompok perik si sanga kabang ku sada tujuan guna ndarami pangan, bertahan hidup. Lit sekalak anak, tembakna ka perik enda ndai, persis kena ka kabengna. Kabeng ndai penggel, perik ndai la mate, tapi ndabuh ku teruh. Teman-temanna nerusken perdalinenna. Perik e ndabuh erkiteken salah sada kabengna penggel. Lanai ia mungkin kabang alu sada kabeng. Guna banci kabang alu mehuli, gelah seh ku bas tujun, maka perik ndai harus punya dua kabeng si sama-sama mehuli ras megegeh. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Perdalinen nggeluh manusia ibarat perik enda ndai menuju sada tujuan. Bagi perik, manusia pe harus punya dua kabeng. Sama-sama megegeh. Kabeng si pemena gelarna agama, ras kabeng si peduaken gelarna sibahan negara. Manusia punya melala tujuan. Lit tujun kidekah geluh enda i doni enda. Lit ka tujun kenca enggo nadingken doni si sementara enda. Guna seh ku tujun ndai, harus punya dua kabeng, e me agama ras negara. Adi hanya mperdiateken agama, lupa nggeluhken geluh sebagai warga negara, maka ia bagi perik si hanya make sada kabeng, si la banci kabang. Bage pe tentuna sebalikna, kalak si tutus kal ndahiken ndalanken kegeluhenna sebagai warga negara, tapi lupa ka nggeluhken geluh sebagai si beragama, maka ia kabang hanya make kabeng warga negara. Tentu la ka seh ku tujun ndai. Tujun tercapai adi duana kabeng mehuli ras megegeh ipakeken duana. Cara nggeluh si mehuli e me cara nggeluh si seimbang. Adi bas Pustaka Si Badia, ia nekanken, "Berikanlah kepada Kaisar apa yang menjadi hak Kaisar, dan kepada Allah apa yang menjadi hak Allah." Keseimbangan hidup terletak i bas pengakun hak Dibata ras hak pemerintah negara. Ertina kita harus ngasup ndalani kegeluhen enda sebagai pengikut Tuhan ras kewajibenta sebagai rakyat Indonesia. Masalah adi timpang, adi la seimbang, tempa banci kabang alu sada kabeng saja. Lit si patuh nandangi aturen agama, aturen gereja, rajin ertoto, tapi kurang peduli nggeluhken geluh sebagai warga negara. La ingetna mbayar pajakna. Adi bagenda 17 Agustus, e pe labo ipasangna bendera merah putih. Masa bodoh. Adi enda nderbih, GBKP Runggun Bogor ras Bogor Barat kerja bakti kuakap 12 Agustus. Gotong royong bersama warga. Idah semangat kerinana, memberikan contoh sebagai duta ku lingkungan dekat, RT 7, RW 7 Cimanggu Permai. Kalak si bage atena alu sada kabeng, e me kabeng agama, dingen la make kabeng negara, bage pe tentu sebalikna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erkiteken si e me, gia sendah labo wari Minggu, tapi ku gereja kita erban kebaktian. Peringeten 78 tahun Indonesia Merdeka. Arah Undangen 20 ayat 1 seh 4 si enggo ndai iogeken. Jenda nuriken kuga Dibata, sekali nari Dibata nemani ras nampati bangsa Israel i bas peperangen. Bangsa Israel seri nge ras tentuna bangsa-bangsa si deban. Pasti mbiar kal ia adi idahna teremen imbang e asangken ia. Bage me ayat 1, "Adi lawes kam erperang ngelawan musuhndu, ula kam mbiar. Amin gia idahndu kereta kuda ras kuda imbangndu, dingen tenterana pe nteremen asangken kam." Jadi, kuda ras kereta kuda enda sada lambang kekuatan. Kuga maka ula mbiar? Adi ancamen serius reh ku lebe-lebena. Erkiteken Dibata bangsa Israel, la seri ras dibata bangsa-bangsa si deban. Tuhan Dibata kalak Israel, iarak-arakna bangsana erperang, ras iberekenna kemenangen man bana, ayat 4. Erkiteken si e, persikapen perang bangsa Israel ras bangsa si deban tentu labo kal banci peseri. Gia persikapen perang harus nge, apakah bangsa Israel, bangsa si deban mperdiateken secara serius, apakah fisik, mental, kualita dalam arti peralatan perang, alutsista, ntah kuantita dalam arti jumlah tentara, tentu termasuk strategi perang ras panglima si mbisa. Tapi man bangsa Dibata, i samping si enda ndai perlu kerinana kriteria umum, tapi lit si lebih khusus, sangat penting. E me mempersiapken kiniteken, kerohanian. E me dalanna i bas ayat 2, ikataken, "Ope bangsa e lawes erperang, sekalak imam reh ku lebe ngerana man tentera e. Nina, 'Begiken, o kalak Israel, i bas wari enda lawes kam ku peperangen. Ula kam mbiar man musuhndu. Ula kam gentar. Ula bene ukurndu. Sabap lit Tuhan Dibatandu si ngarak-ngarak kam, si mereken kemenangen man bandu.'" Sekalak imam kerohanian labo hanya terjeng mereken motivasi, mereken semangat, tapi sada pembuktian maka kai si ikataken imam e terbukti nyata. Bangsa e enggo nggejap kuga tan Dibata negu-negu i bas ia ndarat i perbudaken Mesir nari. Janah alu matana jine idahna karya si luar biasa iban Tuhan. Dalan e seri, Dalan i bas ingan si la mungkin banci ibentasi, e me melah Laut Teberau jadi dua. Dalan e dalan seri ninta ndai. Tapi dalan keselamaten man bangsa Israel, tapi dalan si seri ndai e me dalan kematen man bangsa Mesir. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah ogen si enggo iogeken liturgosta ndai. Adi bas terjemahan baru make judul Permulaan Penderitaan. Adi i bas BIS, Bahasa Indonesia Sehari-hari, ntah BIMKA, Bahasa Indonesia Masa Kini, Kesusahan dan Penganiayaan. Situhuna, labo kal tekanenna soal akhir jaman. Yesus ngingetken ajar-ajar, tentuna kita pe i bas masa kini. Pemena tabah, tabah ngalaken siksaan. Melala hal si la bagi ukur. Si peduaken, ngasup membedaken nabi-nabi palsu. Adi genduari harus ngasup membedaken yang benar dan hoax. Hoax. Si peteluken, setia tugas utama. Tugas utama meritaken Berita Si Meriah, Injil keselamaten. Bagi ndai invokasiota. Adi Anak e mbebasken kam, maka tuhu-tuhu me kam enggo bebas. Enda harus tetap menjadi inti tugas utama setia. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, tidak perlu membuang-buang waktu untuk memperdebatkan hal-hal di luar pengetahuan mereka. Lebih baik fokus ndahiken dahin, tapi tetap hati-hati. Jangan biarkan dirimu disesatkan. Genduari enda pe melala si banci menyesatkan kita. Paling tidak, ningku biasa tiap peringatan hari ulang tahun kemerdekaan. Si dua enda tetap kuilustrasiken. Jadi, adi nurung, bas habitatna lah ia i bas lau. Maun-maun lau e, adi bagenda ka musim-musim kemarau, pengaruh miliu lingkungan, lau enda ndai pe melas ka nge. E maka ia coba-coba keluar, makeken kebebasenna ndai, lompat ka i bas kolam e, lau enda nari ndarat. Ntisik aman, tapi dungna keleper-keleper mate. Bage pe si perik, ia harus bas habitatna i awang-awang, udara. Apai denga ka genduari, kondisi udara nina konon indeksna 172. Sangat, sangat, sangat berbahaya. Wali Kotata Bima, nderbih tah dua mberbih, kondisi udara Bogor memburuk. Ai ka turiken wali kotata. Jadi enggo ku kita pe. Jadi adi perik bagenda kondisi udara sesak. Ai mungkin daramina kang kolam, sap ka bangkaia ku kolam. Ntisik aman, tapi erkiteken je labo je habitatna, maka dungna keliper-keliper mate kang ia. Jadi ertina, jangan pakai kebebasan sebebas-bebasnya. Ada rambu-rambu. Ada rambu-rambu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dage ngerana kerna hari ulang tahun ke-78 kemerdekaan Republik Indonesia, harus lit perubahan. Em kok labanna terus maju untuk Indonesia maju. Kabang ateta bagi rajawali nina Jesaya 40:31. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata, tetap ipelimbaruina gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna. Kiam ia, tapi la ia ngelabuh. Erdalan ia, tapi la akapna latih. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas sada percakapen Rektor UNS Profesor Doktor Rafid Karsidi ras sekalak pernanden si enggo lansia, nina erkiteken pesawat itunda 1 jam, Sempat ngerana-ngerana ia i ruang tunggu. Kuja atendu, Ibu? Cengkareng transit terus ku Singapura. Kai keperlunndu kuja? Anakku si nomor 2 melahirkan. Enggo kai tukurna tiket i bas biro perjalanen, gelah tading berkat saja aku, lanai repot-repot kal. Kai dahinna i Singapura? Ia insinyur perminaken i perusahaan asing. Genduari ia kepala kantor cabang i Singapura. Piga kin anakndu kerina? Empat kalak. Telu dilaki, sada diberu. Nomor 3 dilaki, e dosen ekonomi Universitas Gadjah Mada. Genduari program dokter i Amerika. Si bungsu nomor 4 diberu. Ia dokter spesialis anak. Perbulangenna pe dokter ahli bedah. Dosen ka ia Universitas Airlangga Surabaya. Adi sintua, ai kuga? Ia sekalak perjuma, petani. Tading i Godean. Ia menggarap sabah, e me warisen almarhum bapana. E maka tertegun profesor enda ndai kentisik. Janah alu hati-hati nungkun ka ia. Tentuna kecewa kal kam. Si enda dua, telu, empat kerina enggo mejile. Anakndu sintua bage. Lang. Kerina kami mehamat kal man bana. Sabap ulih kerja kerasna nge ndube, maka banci ibiayaina geluh kami kerinana. Ia nge si nekolahken agi-agina seh dung jadi sarjana kerinana. Mulihi sang profesor enda ndai termenung ka. Ternyata yang penting bukan apa atau siapa kita, tetapi apa yang telah kita perbuat. Allah tidak akan menilai apa dan siapa kita, tetapi apa yang telah kita perbuat, termasuk kepada orang yang kecil ini. Adi istilahna amal ibadah. Sada pembelajaren, gelah kita melakukan si terbaik tanpa harap pujian. Lakukanlah yang terbaik yang bisa kita lakukan karena manusia yang mulia bukan terletak kepada kedudukannya atau jabatannya, tetapi terletak pada seberapa besar dia bisa berbuat yang terbaik bagi sesamanya, bagi negaranya, bagi kesatuan Republik Indonesia, seh i ja kinerja nyata berkenan ras mpermuliaken Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, payo kal nasihat Paulus Galatia 5 ayat 13. Saudara-saudara, memang kamu telah dipanggil untuk merdeka, tetapi janganlah kamu mempergunakan kemerdekaan itu sebagai kesempatan untuk kehidupan dalam dosa, melainkan layanilah seorang akan yang lain oleh kasih. Ikan i bas kebebasenna tetap i bas habitatna, lit rambu-rambu. Perik i bas awang-awang, banci bebas ia, tapi harus tahu diri. Gia sesak, tetaplah jangan terbang ke kolam, bukan di situ tempatmu. Pakai kebebasan i bas wadah si benar. Dung erbinai ngapul-ngapuli, kuban WA man temanku, ia mantan wakil sekretaris umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia, bekas sekretaris umum ka Gereja Kristen Pasundan. Nak, ban setik bangku sada puisi kerna kemerdekaan. E maka pagi ndai kirimkenna. Banna elegi kemerdekaan. Elegi e kunen ka ndai kamus ratapan. Jadi kira-kira gambarkenna lit anak kitik. Enda enggo orang tua, nini-nini. Berdialog ia, kira-kira anak kitik enda ndai lugu, nungkun man ninina kerna kemerdekaan. Di tengah-tengah hingar-bingarnya masyarakat merayakan hari ulang tahun kemerdekaan dengan beragam perlombaan. Ada panjat pinang, tarik tambang, balap karung, lomba makan kerupuk, lomba pidato, lomba baca puisi, lomba baca teks proklamasi, entah apa lagi yang mendemonstrasikan antusiasme, euforia rakyat jelata atas kemerdekaan di negeri mereka yang beratus tahun terpanggang gosong di perapian kolonial. Sang kakek dengan tenang, lugas menjelaskan tangkas hakikat kemerdekaan sesuai penungkunen si kempu. Kemerdekaan sejati terjadi tatkala semua umat beragama di negeri ini bisa dengan khusyuk beribadah menurut agamanya dan kepercayaannya tanpa kuatir digeruduk oleh sekelompok orang, bahkan oleh oknum penjabat publik yang ingin mempertahankan kursi kekuasaannya, tatkala setiap umat beragama bisa membangun rumah ibadahnya tanpa menunggu IMB berpuluh tahun dengan biaya yang mahal dan berbelit-belit. Kemerdekaan sejati mewujud tatkala setiap orang bisa bicara apa saja dalam bingkai etika moral peradaban manusia beragama, tatkala negeri ini aman nyaman daripada begal, penipu, teroris, perdagangan orang, perdagangan organ tubuh manusia, pedagang politik, pemimpi dasar negara berbasis agama. Kemerdekaan otentik terjadi tatkala negeri ini bebas dari nafsu serakah para koruptor yang merampok apik uang negara, bebas dari syahwat liar guru agama, pemuja free sex, bebas dari diksi-diksi nirmakna, minoritas, mayoritas, agama resmi, SARA. Kemerdekaan sejati terjadi tatkala 200-an juta warga bangsa Indonesia hidup aman tenteram, damai sejahtera dalam rumah besar Indonesia tanpa hantu SARA, diskriminasi, belenggu mayoritas minoritas. Kemerdekaan sejati terjadi tatkala rasa keadilan masyarakat mendapat ruang dalam kehidupan praksis. Bagenda me kira-kira gambarenna. Jadi enda merupakan semacam pseudo. Pseudo kunenka semu. Jadi, semu berarti kemerdekaan langa pas kal. E makana tentu perlu. Perlu. Kemerdekaan bukan tanda berhenti berjuang, tapi tanda untuk berjuang lebih keras lagi. Amin. Kerbau gunduk tandukna ku teruh, tatapna lau meciho, terinemsa lau megembur. Sitotoken gelah Negara Kesatuan Republik Indonesia tetap megegeh. Kesadaren ragama ras ernegara ola sempat luntur. Tuhan Yesus kap pahlawan si mbelin, si memerdekaken kula ras pertendin. Ipepalemna kalak si suin, ibahanna nasib kalak terulin.